Baengh orn nyei mienh muoz-doic yietc zungv Iu-Mienh gorx-youz yiem ziex norm guoqv. Ih zanc naaiv yie oix njaaux taux hnangv haaix nor mingh zorqv mbuo Iu-Mienh nyei Ging-Sou yiem YouVersion nyei website oc. Jiez gorn nor meih oix zuqc mborqv bieqc mbuo Iu-Mienh nyei Ging-Sou nyei website, heuc iumienbible.com nor oc. Meih bieqc taux naaiv nor meih waan fongv njiec taux ga'ndiev buatc naaiv YouVersion nyei website naaiv. Naaiv se bun mbuo haih duqv bieqc mingh zorqv Ging-Sou yiem mbuo nyei computer oc. Yiem zatv naaiv YouVersion nyei website, meih bieqc taux naaiv nor meih duqv buatc mbuo Iu-Mienh nyei Ging-Sou yiem naaiv. Meih oix doqc yaac duqv, oix muangx yaac duqv. Se gorngv meih oix muangx nor meih zatv naaiv norm ลำโพง naaiv oc, nor meih duqv haiz ninh doqc bun mbuo muangx aqv oc. Tin Deic Douh da'yietv zaang. Ho dauh gorngv, Mv baac se gorngv mbuo oix longc Ging-Sou dongh wuov Janx waac caux Mienh waac mbaih jienv nor, mbuo aengx oix zuqc ganh mingh gauh ndo deix dien. Gorngv oix longc hnangv naaic nor, meih zuqc maaih account caux YouVersion. Jiez gorn meih daaih taux naaiv liuz, meih oix zuqc zatv naaiv dauh mienh nyei fangx naaiv liuz njiec naaiv daaih sign in nor oc. Gorngv meih mv gaengh maaih account nor, meih zuqc jiez gorn zoux norm account bieqc ninh mbuo zatv naaic daaih. Meih bieqc taux naaiv an jienv meih nyei mbuox, an jienv meih nyei email liuz, meih zuqc zoux meih nyei password. Meih zoux ziangx liuz, meih sign up liuz nor, ninh mbuo fungx email mingh bun meih hnangv nor. Cuotv naaiv, buatc naaiv email nor, meih zuqc zatv naaiv heuc confirm account nor oc. Meih confirm liuz meih nyei account nor, meih duqv da'nqaang daaih naaiv, mv zuqc naaiv meih sign in nor oc. Sign in longc meih nyei email caux password dongh meih duqv daaih wuov liuz meih zatv sign in. Liuz wuov nzunc hnoi meih taux naaiv daaih nor, meih mingh wuov Bible wuov norm tab wuov zatv naaic. Liuz meih buatc naaiv ninh cuotv ziangx maaih Iu-Mienh nyei yiem naaiv oc. Liuz meih oix longc ndau wuov nyei Mienh waac caux Janx, Mienh nzaangc caux Janx nzaangc mbaih jienv wuov nor zatv norm yienx parallel naaiv. Meih zatv ninh naaic nor ninh cuotv i norm column, i kang. Daaih norm, mv norm naaiv meih tiuv benx Janx nzaangc. Meih zatv naaic liuz, naaiv waac naaiv nor gorngv Iu-Mienh nor, meih tiuv mingh benx Ang^gitv waac, English. Liuz meih zorqv English. Ok, ninh cuotv daaih mv baac maaih zuqc njiec naaiv English, Ang^gitv waac ninh maaih ziex nyungc nyei oc, maaih ziex yiemc nyei nor, maaih zuqc lorz dongh wuov, dongh haaix yiemc hungh heic nyei bun meih doqc nor. Yie yiem naaiv Meiv Guoqv nor, yie oix ninh mbuo nyei NIV waac, International Version wuov, New International Version nor, yie longc naaic. Yie zatv liuz naaic nor, nzunc hnoi ninh cuotv daaih, cuotv daaih Mienh yiem zaaix bung, Janx Ang^gitv waac yiem mbiaauc bung. Liuz gorngv meih oix tiuv ninh nyei zaang, oix tiuv ninh nyei yiemc nor, meih buatc naaiv yiem naaiv zaaix bung naaiv, meih zatv naaic liuz ninh mbuox jienv meih haaix nor, Ging-Sou nyei mbuox, haaix zaang, ninh meih yietv zatv naaic yietc zaang, ninh bun meih buatc wuov yietc yiemc yietc yiemc yiem naaiv oc. Hnangv nor, a'hneiv nyei duqv taan taux mv deix hnangv nor mingh zorqv Ging-Sou yiem mbuo YouVersion. Laengz zingh Tin-Hungh bun mv deix janx-doic, Tin-Hungh nyei bou zoux cuotv mbuo nyei Ging-Sou. Mv zeiz kungx cuotv nzaangc hnangv, mv baac cuotv daaih bun waac yaac cuotv naaiv nor, mbuo beiv hnangv mbuo oix doqc jienv mingh, muangx jienv mingh, doqc jienv mingh nor, mbuo yaac daaih hnangv nor duqv nyei. Mbuo zatv naaiv nor ninh doqc jienv mingh liuz mbuo mangc jienv naaiv nzaangc mingh oc. A'hneiv nyei duqv taan hnangv nor, liuz mbuo aengx buangh yiem ganh norm video oc.